Inggih, Guru. Nek nami bukan kerti. Anak angga praja sami, makronan niki merajalela kadi sapunika. Sakémaon, riantukan ring aab jagaté kadi mangkin, inggihan bahasa, aksara, miwah sastra Bali, niki sampun aran pisan utawi akedik pisan sané uning inggihan nyurat lontar kadi asapunika. Dadosné niki kémaon nénten dados rauh ke museum, dados disaksikan punika ring virtual utawi ring YouTube dados nénten. Nggih, yang parama kawi, kawi Ida Betara Betari sané malingga-malingga. Tegak niki nggih. Nah, punika aksara Bali kanggén nyurat basa Bali lumrah. Numakuh utawi, nah, duaning, napi wastanika perkembangan pangrupak. Nah, buka dumun nggih. Ring atas nami buah naga. Ini materi ini. 2 mili. Dengan kedamaian, kita bisa buat keindahan. Apa namanya puniki, Aris? Anggén latihan dumun. Nggih. Membantu, saling tersenyum dengan penuh hati, kita akan bergandengan tangan menguatkan sumber daya alam. Gema Santi, Gema Santi. Jani pacang kalanturang antuk nyurat lontar.